õhtust. Teisipäev, 26. oktoober, tõi Tallinna liiklusesse uue metroobussi, mis hakkab juba kaugelt silma ja mahutab kordades rohkem reisijaid kui tavaline buss. Tallinna uudised teevad ülevaate ka teistest päevasündmustest. Elektri ja gaasi hinnatõusu mõju kergitab kõikide toodete ja teenuste hindu. Kui tõusevad elektri ja kütuse hinnad, siis me teame ju läbi ajaloo seda, et praktiliselt kõik tooted ja kõik teenused lähevad kallimaks. Munitsipaalpolitsei tööd abistavad varsti droonid ning kalamajas hakkavad liiklust korrastama nutikad andurid. Selle projekti üks eesmärk on see, et me saame kõik ühtemoodi võimalikest probleemidest aru ja siis on võimalik neid lahendada ja tegelikult näha ka selle nende rakendatud meetmete mõju. Kas tegelikult näiteks kiirused vähenevad, kas tegelikult müratase väheneb ja nii edasi. Tallinnas näeb lähiajal sõitmas ülipikka kahe lõõtsaga metroobussi, mis on üheaegselt nii troll kui ka elektribuss. Vajadusel saab see kaasaegne ja nutikas sõiduk ühendada oma trollisarved lahti ja jätkata sõitu tavalise elektribussina. Täna tegi metroobuss ka esimese pikema sõiduringi. Milline on rahva arvates Tallinna ühistranspordi tulevik? No ilmselt bussid ja elektrijõud, et bussid. Tram. Tram. Kõige kiirem. Ma kasutan nii vähesed ühistranspordist, ma ei ela Tallinnas, aga no ma arvan, et tram vast. Aga linnaisad ütlevad, et tulevik on hoopis metroobuss. Näete, sealt läheneb uue põlvkonna trollibuss. Ta on 24 meetrit pikk ja kohe läheme teeme sellega väikese tiiru, kuna linnavalitsuse liikmed tahavad meile rääkida, kas meie ühistranspordi tulevik on tume või siis hoopiski hele. Lähme. Kui öelge nüüd, mis ime elukas see on, millega me siin Tallinna peal tiirutame? See on dünaamilise laadimisvõimsusega elektribuss, ehk siis sisuliselt elektribussi ja trolli kombinatsioon. Tulevikus peaks nende põhjalt tekkima täiesti uus liinivõrk, mis sõidab eraldi koridorides, mis on kiire ja efektiivne. No te ütlesite, et selline buss troll võiks hakata liikuma eraldi koridoris, aga meil ei ole ju jalgratta teede jaokski ruumi. Sõltub kus. Ma ütleks, et ühistranspordi koridorid või siis ühistranspordi rajad on meie jaoks juba umbes 10-aastane projekt. Uued ühistranspordi liigid, aga ka veeremid tulevad Tallinna tänavatele igal juhul. Aga me ei saa lähtuda sellest, et see lahendus on eelkõige moodne. See lahendus peab olema eelkõige tallinlastele mugav, efektiivne. Hetkel kiirest liikumisest rääkida ei saa, meil on küll bussirajad, kuid seal kulgemine on pigem uimane kui kiire. Me praegu ehitame välja matemaatikalist transpordimudelit linna kohta, mille kaudu me saame juba ümber mõista meie nii liiklus linna sees kui ka ühistranspordi võrgustiku. Tallinna neljas linnaosas töötavates COVID-19 nõustamise vaktsineerimistelkides on 6 päevaga kaitsesüsti saanud 1466 inimest. Seal hulgas 1076 sai esmase doosi. Laupäeval 30. oktoobril avatakse nõustamise vaktsineerimispunkt ka Lasnamäel Lindakivi kultuurikeskuses. Ühtlasi jätkavad homses tööd Haaberstis, Põhja-Tallinnas ja Kesklinnas asuvad vaktsineerimistelgid. Vaktsineerida saavad kõik soovijad alates 12. eluaastast. Kaasa tuleb võtta isikut tõendav dokument. Vaktsineerimiseks pakutakse 2-doosilisi Pfizer ja Moderna vaktsiine ning 1-doosilist Janssen vaktsiini. Elektri ning kütuse hinna rekorditest kuuleme iga päev. Need on aga 2 kulukomponenti, mis lähikuudel tõstavad ka toiduainete hindu. Probleemi süvendavad ka koroonas tekitatud tarneprobleemid, toormehindade tõus ning tööjõupuudus. Elektrihinna tõus on paljud vastu talve muretsema pannud, kuid nüüd on uusi rekordeid lööma hakanud ka kütuse hind. Kui fossiilkütust toodetaks rohkem, langeksid ka hinnad, kui tootjad on otsustanud seda hetkel mitte suurendada. Tootjad on tegelikult kütuse nii-öelda legaalne kartell, siis nende kokkuleppe tootmist mitte suurendada ongi tänasel päeval see peamine põhjus, miks on hinnad kõrged. Me oleme viimasel kuul näinud küll, et keskmine ost on läinud pisut väiksemaks ja osad tarbijad on hakanud ka oma tarbimist piirama. Pikad trendid näitavad, et tõus kütusehinnas võib jätkuda.
Palju sõltub siiski ka roheenergiast. Mida rohkem seda kasutada saab, seda vähem on nõudlust fossiilkütuse järgi ning see stabiliseeriks ka hinna. Elektri ja kütuse praegune kõrge hind mõjutavad aga omakorda ka toiduainete hindasid. Kui tõusevad elektri ja kütuse hinnad, siis praktiliselt kõik tooted ja kõik teenused lähevad kallimaks. Mida ma loodan, on ikkagi see, et ettevõtted teevad kõik võimaliku, et toit oleks ka edaspidi Eesti tarbijatele taskukohane. Aga me oleme täna silmitsi selliste hinnatõusudega, mida me ei lähi tulevikust ei mäleta. Väga teravas konkurentsis mitte keegi ei taha tõsta niisama hinda. Aga ma kardan, et täna lihtsalt ilma meie ettevõtted ei tule välja. Kogu toiduaine tööstuse alus on teravili. See juures on näiteks rukkis 30% kallimaks läinud. Potisse prõhutab, et ta ei soovi inimesi hirmutada ning loodab, et toiduainete hinnad jäävad siiski taskukohaseks. Me ise siin prognoosime kuskil jaanuaris, veebruaris peale jõule, et see kriis võib tulla. Aga mida me siin oleme kogu aeg teinud, on see, et meil on jällegi abipakid pensionäri üksi elavatele pensionäridele, mida me hakkame jagama siis 1. Novembrist. Ja siis tuleb ka novembris Euroopa Liidu toiduabi, mis on siis iga toimetuleku saaja kohta siis 7 kilo toiduaineid. Toiduainete hinnatõusu on oodata lähikuudel, kui esmane elektri- ja gaasi hinnatõusu mõju tunda annab. Sel sügisel lisas Tallinna Vesi pealinna 12 uut veekraani, millest 6 paigaldati suure Tallinna kergliiklusteede ringi ja terviseradade äärde. Värske kraanivesi on nüüd lisaks kättesaadav Järve terviseraja alguses, Merimetsa terviserajal, Maarja Mäe memoriaali lähedal, Nunne ja Lootsi tänaval, Akadeemia tee ja Järve otsa ristmiku läheduses ning Reidi teel Russalka juures. Ülejäänud 6 kraani paigaldati populaarsetesse parkidesse. Tulevikus hakkab munitsipaalpolitsei oma töös kasutama nutikat drooni ja kalamajas hakatakse liiklust korrastama anduritega. Need on kaks innovaatilist uuendust, mis muuhulgas valiti välja Targa linna konkurssile laekunud tööde hulgast. Need on lahendused, mida saab Tallinna linn reaalselt kasutada. Targa linna konkurssi võitnud innovaatilisi tuleviku ideid hakatakse katsetama Tallinna linnas. Üheks neist on näiteks Gratworksi nutikat droonid, mis saavad õige pea munitsipaalpolitsei töövahendiks. Me saame näiteks loendada inimesi, saame vaadata, kas näiteks autod pargivad vales kohas, võib-olla rattaraja peal näiteks. Ja ehitusjärelvalve näiteks võiks olla huvitatud, et nemad tihti, nagu ma aru saan, ei saa objektile sisse. Et siis, kuna väravad on kinni, aga ehitus midagi seal toimub, et siis lihtsalt, et kontrollida, mis seal on, et siis on võimalik drooniga seda teha. Talvisel ajal saab selle drooniga veel kiirelt kindlaks teha, milliseid tänavaid on lumi ummistanud ja kus peidavad end suured jalakäijaid ohustavad jääpurikad. Kuid liigume droonide juurest nüüd tarkad andurite juurde. Kalamaja 8 erineva ülekäiguraja juurde paigaldatakse sellised andurid, mis hakkavad salvestama infot selle kohta, kui liikluskuulekalt käituvad siin autod. Mõte on just see, et tagada seda parem ohutus läbi selle, et kogukond ühtsena näeb, mis seal toimub ja kogu info, mis kogutakse, saab ka siis kogukonnale kättesaadavaks sellisel töölaual, mis on igal ühel internetist ligipääsetav. Ehk nii saab ühtse ja selge pildi, millised probleemid on kohalikus liikluses ja kas üks või teine liiklust korrastav meede ka reaalselt toimib. Sageli on see, et inimesed ei teadvust, et on olemas probleemid ja kui nüüd linnavalitsus näiteks rakendab mingid meetmeid, et neid probleeme kõrvaldada, siis kohalikud pahandavad. Aga miks te seda teete? Meil ju tegelikult ei ole probleemi. Selle projekti üks eesmärk on see, et me saame kõik ühtemoodi võimalikest probleemidest aru ja siis on võimalik neid lahendada ja tegelikult näha ka selle nende rakendatud meetmete mõju. Kas tegelikult näiteks kiirused vähenevad, kas tegelikult müratase väheneb ja nii edasi. Nii droonid kui andurid lastakse käiku pilootprojektina, mida rahastab ka Tallinn. Kui projekt hästi toimib, tehakse tulevikus suurem investeering. Balti jaamas jätkuvat ümberehitustööde käigus vahetatakse välja ooteplatvormide ja teede numeratsioon. Järgmisest nädalast hakkabki Balti jaamas kehtima uus raudteede numeratsioon, kus tee number 1 asub Go Hotel Schnelli juures. Sealt edasi lähevad numbrid loogilises järjekorras kuni Balti jaama turuni välja, kus saab olema tee number 9. Järgmiseks nädalaks vahetatakse välja ka kõikide platvormide viidad ja digiekraanide info. Reisijatel palutakse tähelepanelikult jälgida viitasid.
Botaanikaaed kutsub nautima sügist ja tutvuma taimedega, mis veel praegu pimedal aastaajal vilju kannavad. Koolivaheaja puhul pakutakse lastele ka eriprogrammi, ehk siis avastamisretki vabas õhus. Arvake ära, mis vili mul käes on. See on Kreeka pähkel. Ja lapsedki saavad teada, et ka Eestis kasvab Kreeka pähkel. Need ei ole väga hea maitsega, nad on hapud, aga neid võib suhu panna. Nendes on palju häid vitamiine. Noored, kes olid botaanikaeda kogunenud, proovisid ka Kreeka pähkleid purustada, et näha, milline nende sisu välja näeb. Paraku ei pidanud aluseks pandud lõikelaud sellele vastu. Mõndagi uut said lapsed aga kõrva taha panna. Mida sina huvitavad ja uut teada said täna? Et erinevaid kastaneid on. Et neid kastaneid, mis meie kõik korjame, on tegelikult hobukastaneid. On pähklipuud olemas ja lodjapuud ja et mõnesid marju ei tohi süüa. Et on olemas erinevaid sorti pähkleid. On olemas ka selliseid suuri puid, millel on, no, mis kannavad marja. Ja on olemas ka erinevad tüüpi loomi siin metsas. Homme õpitakse tundma pisikesi taimi, ehk nii-öelda mikrotaimi. Neid siis lastele õpetamegi, et nad saavad siis endale vitamiinirikast niisugust toidulauda lisa, et õpiksidki neid toidutaimi varakult siis ise avastama ja jälgivad nende taimede siis tõusmist, et kui kiiresti mõni taim üldse tärkab ja millal neid süüa, et kui päris lehed juba ilmuvad, juba võib süüa väga mikroelemente täis ja väga vitamiinirikkad, et see on väga oruline tervislik toiduallikas meile tegelikult igapäevaselt. Kolmas päev on pühendatud samblikele. Päevad on tehtud mänguliseks ja lapsed saavad ka ise midagi meisterdada. Täna tegid õpilased lõhnava kaardi kuivatatud taimedest. Huvilised saavad veel registreerida end botaanikaaia kodulehel. Lähipäevade ilmaprognoos suuri muutusi ette ei ennusta. Vaatame üle kolme päeva ilmaprognoosi Tallinnas. Eeloleval ööl on ilm pilves ja sajab vihma. Puhub edelatuul 5-8 kohati kuni 11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 7-8 kraadi. Homme päeval on pilves ilm. Pärast lõunal hakkab ka vihma sadama. Puhub edelatuul 5-10 puhanguti 14 meetrit sekundis. Sooja on 8-9 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on pilvesilm ja võib veidi vihma sadada. Õhutemperatuur on 6-8 kraadi. Neljapäeva päeval on enamasti pilvesilm ja õhtupoolikul sajab ka vihma. Sooja on 9-11 kraadi. Reedöösel on pilvesilm ja võib veidi vihma sadada. Õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Reede päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 12-13 kraadi. Tallinna uudistest tänaseks kõik. Värsked teemad on taas teie ees juba homme kell 18:45. Ilusat õhtu jätku ja kohtumiseni!